Hi, hamjambo. My name is Twea. Let's look at fruits in Swahili. Matunda katika Kiswahili. Tufaha. Tufaha. Apple. Ndizi. Ndizi. Banana. Parachichi. Parachichi. Avocado. Embe. Embe. Mango. Tikiti maji. Tikiti maji. Watermelon. Zabibu. Zabibu. Grape. Chungwa. Chungwa. Orange. Nazi. Nazi. Coconut. Ndimu. Ndimu. Lemon. Limau. Limau. Lime. Pera. Pera. Guava. Tomoko. Tomoko. Soursop. Nanasi. Nanasi. Pineapple. Papai. Papai. Popo or papaya. Ukwaju. Ukwaju. Tamarind. Tende. Tende. Date. Fenesi. Fenesi. Jackfruit. Tunda. Okay, we shall come back. Thanks for watching. Tutaonana tena. Have a good day. Siku njema. Wow.